Ini adalah keyboard mechanical dari Keychron Key2 version 2, rilis pada bulan September tahun 2020. Kira-kira masih pantas untuk dibeli nggak ya di tahun 2021 ini? Keyboard ini tuh lumayan menguras sisi dompet, khususnya buat para pelajar. Gue beli keyboard ini dengan harga Rp1.050.000, belum termasuk ongkir karena gue belinya di marketplace. Link pembelian akan gue taruh di bagian deskripsi ya. Di dalam dusbox terdapat kabel USB-C, manual book, keycap spooler, keycap cadangan, dan tentu saja keyboardnya. Untuk keyboard yang gue beli ini, warna backlightnya hanya putih saja, dan framenya itu plastik. Keychron juga menyediakan varian untuk backlight yang RGB, dan framenya itu aluminium, tapi harganya bisa jauh lebih mahal dari yang gue beli ini. Keyboard yang gue beli ini menggunakan Gateron Red Switch, tetapi Keychron juga menyediakan Blue Switch dan Brown Switch. Di bagian bawah keyboard ini ada karet agar tidak licin saat digunakan. Ada juga kaki keyboard yang memiliki dua ukuran sehingga bisa diatur ketinggiannya sesuai selera. Kalau soal warna desain, gue tuh suka banget dengan warna bawaan dari keyboard Keychron ini. Warnanya tuh dewasa banget dan minimalis. Ini keyboardnya itu compact banget dengan format 75%. Jumlah keseluruhan tombol ini tuh ada 84 tombol. Untuk susunan tombolnya ini seperti keyboard MacBook. Bahan materialnya terbuat dari ABS yang tembus cahaya. Tapi ada tombol yang gue suka, yaitu ada penambahan tombol untuk screenshot di samping tombol delete. Jadi nggak perlu lagi tekan tombol Command Shift 4 untuk screenshot. Jadi menurut gue, ini jauh lebih efisien. Keyboard ini bisa dipakai untuk Windows, Android, iOS, dan macOS. Tinggal digeser aja tombol di sebelah kiri sesuai dengan OS yang digunakan. Kalau ada pertanyaan, bisa nggak sih keyboard ini untuk Linux? Jawabannya bisa, tapi gue belum coba. Kalau lihat dari tutorial sih ada agar keyboard ini berjalan di Linux. Gue akan coba taruh link tutorialnya di deskripsi. Untuk konektivitasnya bisa menggunakan kabel Type-C dan juga bisa pakai Bluetooth, tinggal di pairing aja dengan device yang dipakai. Keyboard ini tuh lebih tebal daripada keyboard pada umumnya, sehingga gue harus pakai papan kayu biar ketiknya lancar. Pertama kali menggunakan keyboard ini tuh butuh beberapa hari untuk adaptasi, karena keyboard ini ukurannya tebal dan tombolnya ini menonjol. Namun setelah beberapa hari adaptasi, akhirnya gue bisa menyesuaikannya. Dengan catatan gue harus menggunakan papan kayu agar ngetiknya lebih mudah dan nyaman. Gimana sih soal daya tahan baterainya? Keyboard ini tuh memiliki ukuran baterai 4000 mAh. Gue udah hampir 2 minggu pakai keyboard ini dan selama 2 minggu ini selalu menggunakan mode Bluetooth dan tanpa menggunakan backlight. Secara keseluruhan sih awet banget baterainya. Bahkan kabelnya belum pernah gue pakai selama beli keyboard ini. Apalagi keyboard ini bisa nonaktif ketika keyboardnya tidak digunakan, sehingga bisa menghemat baterainya dan akan aktif kembali ketika tombol keyboardnya ditekan. Ada 18 jenis backlight pada keyboard ini, tapi gue jarang banget ngegunainnya, jadinya fitur ini tuh useless banget sih buat gue.
Oke, kesimpulannya adalah gue puas selama menggunakan keyboard ini dengan catatan harus menggunakan papan kayu saat sedang digunakan. Keyboard ini tuh memiliki suara sedikit berisik ketika sedang mengetik, tapi itulah yang membuat keyboard ini unik. Apalagi tombol keyboard ini bisa diubah dan dicopot, sehingga bisa di-custom sesuai keinginan. Gue masih banyak belajar dan butuh waktu untuk mengenal keyboard mekanikal lebih dalam lagi. Terima kasih sudah menonton video ini, semoga kalian suka dan gue berharap video ini bisa bermanfaat untuk kalian. Sampai jumpa di lain waktu, terima kasih. My stomach hurts, man. Filling me up with all this negative energy and shit. Like, I don't even know. What's the point? Like, I don't even. You just make me feel like shit sometimes.